Mae hwn yn gyfnod cyffrous iawn i ni yn y blaid, a fel rhan o'r broses adnewyddu, dyn ni'n edrych tu hwnt i Gymru, tu hwnt i Brydain, ac i beth sy'n digwydd yn weddill Ewrop, ac yn enwedig gyda'n partneriaid yn Cyngor Rydd Ewrop. A'r wrthnos hon mae Rhuanedd Richards, ein prif weithredwr newydd, gyda ni ym Mrwsel. Beth wyt ti wedi bod yn gwneud? Mae wedi bod brofiad anhygoel. Wedi cael cyfle i gwrdd â phleidiau eraill IFA sydd wedi bod yn wych, cyfle i rannu syniadau, i drafod beth i ni'n mynd drwyddo fe ar hyn o bryd fel plaid yn y broses adnewyddu, ond hefyd i glywed i syniadau nhw ar gyfer cyfathrebu, ar gyfer strwythurau, ar gyfer ymgyrchu ac yn y blaen. Ac yn ogystal â hynny, dwi wedi bod yn cwrdd â swyddogion IFA i glywed beth sydd ganddyn nhw ar y gweill, i hymgyrchoedd nhw, a'i cynllunio nhw ar gyfer y Senedd yn ystod y flwyddyn nesaf, a gwneud ffrindiau newydd gobeithio. Mae pethau sy'n newid ar draws Ewrop, wrth gwrs, yn rhoi digwyddiadau yng Nghymru yn cyd-destun ehangach hefyd. Mae yn gyfnod cyffrous gyda'r Alban a Catalwnia. Wyt ti wedi dysgu mwy am y datblygiadau sydd angen yng Nghymru hefyd? Hefyd nhw amheuaeth, a beth sy'n ddiddorol yn aml iawn, mae pobl yn ymosod ar blaid genedlaetholgar, ar blaid Cymru a gweud bod ni'n isolationist iawn, bod ni'n dorri'n hunain off oddi wrth bobl eraill. A beth dwi wedi gweld dros y diwrnodau diwethaf yma yw sut mae'r SNP enghraifft yn yr Alban yn gweithio gyda'r blaid yn Flandres ac eraill mwyn datblygu dadleuon dros annibyniaeth enghraifft. Hynny yw, does dim byd unigol, dim byd isolationist mewn ffordd maen nhw'n gweithio. Maen nhw'n rhannu syniadau gyda'i gilydd ac yn ceisio datblygu mudiad ar draws Ewrop tuag at hunan-lywodraeth o fewn y rhanbarthau a'r gwledydd datganoledig. A dwi'n credu bod hynny'n gyffrous iawn. Dwi ddim byd newydd wrth gwrs. Dwi'n gwybod bod hyn wedi digwydd ers degawdau. Mae'r ffaith bod yr agenda wedi symud mlaen mewn cynifer o'r gwledydd yma bellach yn golygu bod ni ar drothwy gyfnod cyffrous iawn. A dwi'n teimlo bod ni yn y blaid, yn blaid Ewropeaidd iawn hefyd, bod ni'n gweithio yn dda yn y cyd-destun yma ac yn trio rhoi llais gryf i Gymru yn Ewrop. Ac mae hynny yn brofiad yn ei hun y gwaith dyn ni'n neud yma hefyd. Wyt ti'n gyda chi, a beth sy'n ddiddorol y gweld ymateb y phleidiau eraill tuag at o chi, Jill, ond hefyd tuag at Blaid Cymru a tuag at Cymru. Mae yna ymdeimlad o agosatrwydd dwi'n credu tuag at Gymru, bod ni'n rhannu'r un gwerthoedd. A dwi'n credu bod hynny'n rhywbeth pwysig, mae eisiau ni meithrin yn y dyfodol.